Eia mai ana he wahine i pōmaikaʻi lua ʻole i ke komo i ke ao holomoana e kilohōkū a me ke aʻoaʻo ʻia e nā ihu pani hoʻokele waʻa o kēia au nei. A ma muli o kēlā, he manaʻo paʻa kona no ka hoʻoili hou aku i kēia ʻike. There's, there's an emotional piece in there that it's really, it's hard to explain and it's the connection you have with your fellow crew members, your, they really become your family. ʻO kēia ʻohana a ka ʻiu e walaʻau nei, ʻo ia hoʻi ka ʻohana waʻa o Hawaiʻi, ʻo lākou ka poʻe hōʻole nei i ia ʻike kuʻuna o ke kilo hōkū a holomoana. He nani ke ola ikaika o kēia ʻohana ʻoiai, ʻaʻole nō lōʻihi loa aku nei ka pio o kēia ʻano ʻike i waena o ka Hawaiʻi. Ma mua hoʻi ia o ka launa o nā Hawaiʻi me Papa Mau Piailug. We've had the wonderful gift of a teacher who was able to show us the way that our kupuna navigated these canoes far distances. That knowledge that he shared, it was meant to be passed on. ʻO ka hoʻoili hou ʻana aku o ia ʻike nō ia kā ka ʻIolani e hoʻoikaika nui nei ma kona kūlana polopeka ma ke Kulanui Kaiāulu o Honolulu, a pēia pū ma kona kūlana laekahi hoʻonaʻauao no ka Polynesian Voyaging Society. So the canoes we've seen have been amazing classrooms and the kids can really connect and really feel a sense of, of, of pride and identity, who they are, which, you know, for maybe a generation or so here in Hawaii was non-existent. E holo moana ana ʻo Kaʻiulani ma Hōkūleʻa no 14 ʻoi makahiki, a ʻoiai he lōʻihi kēia a nui ka ʻike i paʻa iā ia me ka hōʻoi pū ʻia aʻe o kāna mau mākau, ʻike leʻa ʻo ia i ke ʻano pōmaikaʻi maoli nō ona i ka hiki ke komo kino i kēia hana a me ke ʻano kuleana nō hoʻi. As a crew member, your kuleana is to share with people that don't get the opportunity to actually physically be on board the canoe. I still have plenty to learn and I think it's lifelong learning. But on the same hand, I've had the privilege of learning from some really great people. That, you know, for Kaʻiulani's growth, I would say that out of all the top sailors to now, you can count her on one hand. She's amongst that one hand of the top sailors, her skill. A eia hoʻi, ke hoʻomākaukau nei ʻo ka ʻIo a me kēia mau kumu āna a pēia pū kona mau hoa holokai no kekahi huakaʻi nui loa o ka hoʻonaʻauao, ʻo ia hoʻi ka holomoana ʻana a puni ka honua. Mau nō ko ka ʻIo ʻano kāhāhā i kēia mau mea a pau. The thought never entered my mind. Even when I first saw Hokule'a as a, as a child, I didn't think that was something that I would be able to do. And I hope to kind of empower our kids to feel that way too, that, you know, you can, can dream big and whatever you want to do, you can do it if you put your mind to it. That's a good point, Maikaʻi. ʻO Billy Richards kekahi o kā ka ʻIo mau kumu hoʻohālike a kumu aʻoaʻo hoʻi, a ʻike leʻa ʻo ia i kona mākaukau a kūpono no kona lilo ʻana i alakaʻi ma kēia pōʻaiapili. It's her turn, I think, it's, and not just her, but, but for the, the, the young are coming up, and it's our time as, as older members to, to give them the room so they can grow. I trust her navigating us and getting us where we need to get to. Okay. Now that's not just talk, that's like our lives depend on that. If we can trust her with our lives, then everything else is easy.